Si Kalingap Jomar, happy birthday, I love you, love. Good night, love. Then, patamsak-tamsak din po. Kila tita, ay si Kuya Rab po. Pin ko ang comment ni Kuya Rab. Thank you so much po, Kuya Rab. Thank you so much po, Kuya Rab. Ngayon, nagpaalam po kay Kuya Rab na magla-live po ako para po sa salubong po ng aking 19th birthday. Thank you so much po sa lahat po ng bumabati. Thank you so much po. And syempre po kila Ate Pau, kila Ate Ikay. Yan, thank you so much po. Syempre sa mga titas po, sa Team Jomcal 18. Yun po, 12 na pala po. Happy birthday to me. Ate. Thank you so much po, Tita Amani. Happy birthday, Carla. Thank you so much po sa inyong lahat. Si Sir Jason Albasan. Thank you so much po, Sir Jason Albasan. Salamat po. This happy 19th birthday, Carla. God bless, Jomcar Matatag. Thank you so much po. Shout out po kay Mama. Kay Mama. Thank you, Mama. I love you. Happy birthday daw po. Thank you so much po. Salamat po sa lahat ng bumabati po. Madami na pala pong palipad po. Hindi ko po birthday, baby Carla. Stay sweet and I love you. And we love you. Thank you so much po. Salamat po. Thank you po. Thank you so much po sa mga titas, sa mga nagpapalipad. Thank you so much po. Sobrang dami po. Baby Carla, know that we Mosang Pinas love and support you hanggang dulo. Matatag ka na at lalong tatatag pa from Mosang Pinas. Yan. Thank you so much po, Tita Wax, and sa mga titas po sa Team Mosang Pinas. Thank you so much po always sa support. Thank you po. I love you po. Bye. Wait lang po. Hala. Sobrang dami po. Wait lang po. Thank you po. Salamat po sa lahat po ng nagbabati. Wait lang po. Wag po kayo magtampo po ha. Pipilitin ko pong isa-isahin po ito. Wait lang po. Hala ate, ang bilis ng comment po. Paano na ito? Wait lang po. Salamat po. Grabe, sobrang makulay po. Sobrang makulay po ang gabing ito. Sobrang dami po. Wait lang po. Sir William Enrique, salamat po. Hala, grabe. Happy blessed birthday, Carla. Wishing a clear path to your success. Thank you po. Grabe, sobrang dami nyo po. Wait lang po. Sir William, thank you so much po sa palipad. Wait lang po. Wait lang po. Ate Sad, happy birthday, baby Carla. Wish you a good health, stay humble and matatag. I love you and Papa Joms. God bless you both. Thank you so much po, Ma'am Stay and Australia. Happy birthday, Carla. We have witnessed your journey from day one and you are truly amazing. Stay humble and know that we are here to support and catch you when you fall. Thank you po. Love you po. Sobrang dami po. Wait lang po. Tita Jenny, Tito Andy, Tita Connie, salamat po. Yan po, sa mga VIP sponsor po ng Jomcal 18, maraming salamat po sa inyo. Salamat po sa suporta, simula noon hanggang ngayon. Di nyo po kami binibitawan, kaya thank you so much po. Naiiyak. Salamat po. Tito Andy, salamat po Tito Andy sa support always. Salamat po, and then sa mga binibigay nyo po sa amin. Sa pag-sponsor po ng kung ano-ano. Thank you so much po. Lang po. Mama Sel po ba ito ha? Happy blessed birthday, baby Carla. Enjoy your day. Stay humble always. Thank you po. Love you po. Salamat po, Tito and Team Australia. Sa full support po. Sa mga binibigay niyo po sa amin. Yan po. Speechless. Thank you po. Happy birthday. I love you, love. Love you po. I love you po. Thank you po. Love you, love. Thank you po. Salamat po. Thank you so much po. Tita Bell, salamat po. Calvario ng Europe, kay Sir Dan 18, kay Tita Love, saan po lechon? Wala po. Thank you. Thank you po. Wala po kayong naririnig. Thank you po. Thank you so much po. Sabi po na Sir Jason. Wait lang po. Hello. Sorry po. Titi. Shish. Sobrang happy na naman guys. May pa I love you too. I love you pa nga kanina. Thank you po Sir Jason Albasan. Thank you po. Salamat po sa inyong lahat. Thank you po sa lahat po ng nagbabati. Wait lang po. Iisa-isahin ko po kayo. Salamat po. Tita Connie Sanchez, happy birthday Carla. Thank you po always Tita Connie. Sobra na po. Yan. Thank you po always sa support. Yan, sa mga binibigay niyo po sa amin, sa akin, simula po noon hanggang ngayon. Sobrang salamat po.
Thank you po. Simple, kind-hearted, enjoy your natal day with love. Salamat po. Nawaraan buhay. Thank you po. Thank you so much po sa inyong lahat. Kaya ko po itong itawid. Salamat po. Tita Norabel, salamat po. Sino pa po? Jomcar Family and Friends International. Salamat po kila Tita Kati Bubong. Kila Tita, kalimutan ko naman. Kila Tita, gusto ko kalimutan ko talaga. Sino nga po yun? Kila Tita Olive po, thank you so much po. Sila po yung nagpa-advance celebration po. Kagabi po ba yun sa family. Thank you so much po. Salamat po kila Tita Kat. Kila Tita Alam kung nandyan po kayo. Salamat po. Solid Kalingap BR, mega love shoutout Miss Yang TV. Thank you so much. Salamat po. Ma'am Jenny, Sir Andy, and Ma'am Lea Kaleka, and all members of Team USA in Australia. Mega love shoutout po. Salamat sa pamamahal nyo kay Carla. Thank you so much po, Sir Jason. From Sir Jason. Thank you so much po. Kila Tita Jenny, Tito Andy, kila Tita Connie, kila Tita Lea Kaleka. Salamat po. Sila po yung napaka-generous sponsor ko po. Siyempre, sa lahat po. Salamat po sa inyong lahat sa mga viewers. Sa parati po nagmamarathon po ng aming vlogs. Thank you so much po. Sa lahat po ng supporters ng Jomcar. Thank you so much po sa inyong lahat. Ano pa po? Sa inyong lahat, sa mga viewers, sa parati po nagmamarathon po ng aming vlogs. Thank you so much po. Sa lahat po ng supporters ng Jomcar. Thank you so much po sa inyong lahat. Ano pa po? Birthday mo, baby Carla. Love you from Carla's solid supporters and Jomcar 18 Team Camel Marathoners. Thank you so much po, Ma'am Milky Way. And shout out po sa Carla solid supporters and Jomcar 18 Team Camel Marathoners. Salamat po. And then thank you so much po. Thank you so much din po sa Jomcar solid supporters sa nalingaman ko yan. Thank you so much po. Tita Faith Vlog, salamat po. Thank you so much po. Salamat po sa inyong lahat po. Ma'am Beth, happy birthday to beautiful Carla. More birthdays to come and good health to you and to your family. Love you, stay matatag, mahal ka namin. Love you po, we love you po, Ma'am Miss. Love pa nga. Si Mama po ay. Thank you po. Salamat po sa inyong lahat. Love, thank you po. Tito Andy, salamat po. Tita, salamat po. Salamat po. Ma'am Jude, happy 19th birthday, Carla. Today is all about you. Salamat po, Ma'am Glenda. Thank you po. Salamat po sa pakulay. Salamat po sa pagbati. Thank you po. Tita, salamat po. Happy birthday, Carla Bells. We love you. Thank you po. Salamat po sa pakulay and sa pagbati. Thank you po. Thank you so much po. Thank you so much po sa inyong lahat. Po. Tita Lourdes. Salamat po, Tita Lourdes. Kay Ma'am Sikora, salamat po. Thank you so much po. Ma'am Maji Mahada, salamat po, Ma'am Maji. Ma'am Marimar Mix Vlog, salamat po. Happy birthday, baby Carla. God bless you, baby. Biham mo lang. Salamat po, Ma'am Marimar Mix Vlog. Ma'am Marimar Mix Vlog, salamat po. Ay ko. Tita Amani, Tita Tess of Turkey. Salamat po, Tita Amani and Tita Tess of Turkey. Salamat po. Thank you so much po ulit sa support. Tita, salamat po. Lahat 18s. Thank you so much po sa mga tita sa SB Natic 18, Tita Julie, Tita Meroldine, Tita Sheila, Tita Alma, Tita Rose Catedriala, Tita Mary Jessie. Salamat po sa inyong lahat. Thank you so much po. Pasensya na po sa aking pronounce sa inyong mga pangalan. May iba po na matitigas. Sobrang hirap ano po ay. Nasaan po? Si Love. Shout out daw po kay Love. Kinikilig si Sir July. Hello po, Sir July. Thank you po. Shout out daw po kay Love, Tita Love. Salamat po, Tita Love. Tito po, Tita Kat. Ma'am Alma Jubilio, salamat po. Happy birthday, Pretty Carla. Love ni Papa Jom. Salamat po. Thank you so much po sa inyong lahat. Thank you po, Tita Gemma Pilai. Salamat po. Tita Ami Mamak, salamat po. Salamat po sa inyo sa pagsama po, sa pagsalubong po, sa pagbati po sa aking kaarawan. Salamat po. Salamat po sa inyong lahat. Love bang. Thank you po. Si Ate Hana, kapatid ni Kuya Dan po. Thank you so much po, Ate Hana. Ate Hana. Okay lang po. Thank you po. Thank you po. Ma'am Nika Maika, salamat po. Happy 19th birthday sa maganda naming dalaga. Thank you po. Thank you po. Thank you po, Ma'am Nika. Thank you po. Miss, salamat po sa pagbati. Salamat po. Ma'am Lani Riantaso, salamat po. Maria Cristina Suji, salamat po. Kila Tita Irene, salamat po. Yun po, hinihingi ko po yung mga listahan ng mga generous sponsor po, ng mga VIP sponsor po. Kasi di ko po sila na-shoutout. Pasensya na po. Yan, thank you so much po sa inyo. Huwag na po kayong magtampo po. Thank you po. Thank you po. Ma'am Tita Gemma, salamat po. Tita Roselda, salamat po. Ano pa po? Ma'am Agnes Velis. Happy birthday, baby Carla. Stay strong and humble. God bless you and your family. Be safe always. Salamat po, Ma'am Agnes. Thank you so much po. Ano pa po? Sige pa po. Yan po. Kila Sir Manuel. Kay Tito Manuel Kayanan po. Thank you so much po. Kay Kuya Benny, Sir Benny. Salamat po, Tito Benny. Thank you so much po sa inyong lahat. Ma'am, Tita Ili. Diyos ko po ang tagas. Tita Ili. Tita Beth Villegas, Team Azur. Salamat po. Tita, happy birthday Carla. Salamat po, Tita Beth Villegas. Salamat po. Tita. Ma'am Grace Kaino.
Ma'am Grace Saino, wishing you the best. Years ahead, be good always and pray always for guidance and protection. Thank you so much po sa inyong pagbati, sa mga wishes sa mga wishes niyo po. Thank you so much po. Birthday, salamat po. Ma'am Maribeth Q, salamat po. May basher po, salamat po sa pagbati. Thank you po. Thank you po. Salamat sa live po, sa pagpalipad. Thank you so much po. Happy birthday, Carla. Mega love. Shout out, Jomcar. Your mama, Cynthia, is in the house. And mama, thank you mama po. Mama, good night na mama. Magturog ka na po. Alas 12 na, alauna na. Ihanda mo na po mamang speech mo sa aga. Thank you po. More blessings to come. Thank you po. Salamat po. Happy birthday na, Carla. Basahin mo lahat ng nagpapakulay. I love you. Opo, thank you so much po. Yan po. Ulitin ko po. Kila Tita Karen, Tito Andy, Tita Leia Kaleka. Ay, mga wala. Salamat po sa inyo lahat po. Kila Tita Connie, kila Tita Jenny. Thank you so much po. Sir Marvin Trinidad, salamat po sa pakulay po. Thank you so much po. Grabe. Thank you so much po sa inyo lahat. Mawala na naman po ako. Wait lang po. Yun po. Thank you po. Ma'am Bibilin po, happy birthday Carla, silent viewers and supporters, lahat ng love din ng Kalingap here in Kuwait. Nasa Saudi lang ako nang simulan ko panoodin umpisan ang vlog sa'yo. God bless. Salamat po, Tita Bibilin po, lahat. Thank you po sa support sa Team Kalingap. Salamat po. And then sa mga titas po, sa Team Marathoners, thank you so much po always. Yun po, laking tulong din po yung parating nagmarathon po ng aming mga uploads, lalo na po ng Chomcar. Thank you po. Kay Ma'am B of Japan, salamat po. Ma'am B of Japan and Tita Arceli of Israel, salamat po sa inyo. Thank you so much po. Tita Narfine na Hajimula, salamat po. Tita Achichin, salamat po. Yan, syempre po, kila Kuya Rab and kila Kuya Val, kila Lolo Val. Yun po, bukas na lang po, ma-message po ako sila. And ma-message din po sa kanila. Salamat po. Kuya Rab, thank you po. Parati. Salamat po. Hindi ko po araw na naman ang sasabihin ko. Happy birthday, Carla. Stay pretty and humble. Stay pretty. Salamat po, Tita Rian Yamba. Salamat po. Tita, Ma'am Celsa Anselmo, salamat po. From Lola Cel of Tarlac City, I'm your avid listener. From Tarlac City, happy birthday, Carla. Hindi kompleto ang araw ko pag hindi kita napapanood. Thank you so much po. Ma'am Celsa Anselmo, salamat po. And shout out po kay Lola Cel of Tarlac. Thank you so much po. God bless po. Ingat po kayo dyan parati. Thank you po sa support. Ano po yun? Carla, bago ka mag-end live, sana may pag-good night love sa ago mo para masarap ang tulog. Thank you po. Thank you po. Ay, dapat may ano pa. Salamat po. In Mendoza, salamat po. Happy birthday, Carla Bells. Si Mama, iyakan portion. Cynthia Tupular, si Mama, iyakan portion po. Love you, ate, always. Love you, Mama. Good night na po. Magturog na. Alauna na. This is the second time na magbe-birthday po ako sa Kalingap. Thank you so much po sa inyong lahat, sa support, sa love na binibigay niyo po sa amin, syempre sa Jomcar. Tawag niyan. Syempre po, kay God. Unang-una po is nagpapasalamat po ako kay God sa lahat po ng blessings. Talagang simula noon hanggang ngayon. Grabe po. Sobra pa sa sobra yung binibigay niya sa akin. Sobra pa sa sobra yung dinasal ko, yung binigay niya. Kaya, thank you so much po sa inyong lahat. Wait lang po. Ma-message na lang po ako bukas. Basher po ay. So much po sa mga titas. Nawara. Tita Linlin, salamat po. Happy birthday, Carla Bells. And thank you to Kuya Val and Kuya Rab at sa buong Team Kalingap na gumagabay sa iyo mula nang matagpuan kanila. Stay humble, bebe. Thank you po. Salamat po. Yun po. Sa mga VIP sponsor po ulit. Kila sa Jomcar 18 po. Team USA and Australia. Kila Tita Connie Sanchez. Kila Tita Jenny. Tita Jem Marquez. Kila Tita Maylin of Las Vegas. Love you po. Sa mga nagpakulay. Sa lahat po ang sumama sa aking live. Thank you po. Good night na po. Then, patamsak-tamsak din po bago po tayo mag-end live. Salamat po. Thank you po. Mga titos, sa mga VIP sponsors, salamat po. Yan.